Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'na wa iyyakum wa jami' ulumihi fid dharaini amin. Dan tiada qada atas orang yang gila atau orang yang mabuk apabila sembuh ia daripadanya, jika tiada ia dengan ta'addi. Arti ta'addi itu melampaui batas, limpat batas. Dan tiada ia di dalam masa riddah, artinya murtad. Dan tiada ia di dalam masa mabuk atau fitam dengan ta'addi. Nah, sambungannya minggu tadi yaitu adalah Syekh di dalam kitab Fatawa Sidin, yaitu Ibnul Barzi, mengatakan bahwasanya wajib atas suami menyuruhkan istri dengan mengerjakan sembahyang, dan wajib atas memalu dia atas meninggalkan sembahyang. Nah, terus disuruh pulangan oleh suaminya wajib, yaitu menuntut ilmunya. Nah, sambungannya yang ini, tiada qada atas orang yang gila. Orang yang gila itu setelah inya sembuh daripada gilanya, itu kada wajib mengqada dan semasa gila. Inya gila gini kan memang sudah apa aja orang anu toh, takdir Tuhan. Ini memang sudah perjalanan hidup seseorang. Ya, kalau bahasanya itu padahal bahasa orang kita kampung sambatannya gila. Itu padahal kalau bahasa agamanya itu akal dicabut Tuhan, akal diambil Tuhan, akal nang basyariah manusia nang lahiriah wajar ini diambil Tuhan. Nah, lalunya model kayak kakanak, model kayak kakanak nang kada cukup akalnya, nang belum berakal. Nah, maka itu kada wajib mengqada. Nah, terus mengqada nang ini juga belajar juga niatnya nang pertama. Niatnya nang pertama. Kalau bahasa Arabnya bacaannya usolli fardhu dhuhri arba rakaatin mustaqbilal qiblati qadaan. Kalau nya zuhur, bilanya asar qadaan asar. Atau nang paling nyaman sudah di dalam bahasa kitanya ketika takbiratul ihram, nah berniat di dalam hati, aku sembahyang zuhur 4 rakaat mengqada karena Allah Ta'ala. Itu belajar. Nah, ya nang kayak kita ini namanya menuntut ilmu belajaran. Cuman pianlah niatnya belajar menuntut ilmu itu banyak. Kalau di dalam kitab Ta'limul Muta'allim itu ada 70 niat orang nang menuntut ilmu ini. Nah, sekurang-kurangnya berniat sahajaku menuntut ilmu untuk menghilangkan kejahilan. Nah, itu insyaallah diangkat Tuhan daripada kejahilan. Keistimewaan, kelebihan orang yang menuntut ilmu ini pulangan, kelebihan keistimewaan orang menuntut ilmu ini di mata Allah Ta'ala, inya kelak pada suatu saat nanti hendak menuju jalan surga itu dipermudah, digampangkan
dinyamanakan ketika ini anak menuntut masuk surga itu. Kalau kada salah ada hadis Nabi, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu tariqan ilal jannah. Barang siapa ia berjalan di satu jalan, hal keadaan ia mencari menuntut akan ilmu, sahalallahu tariqan ilal jannah, niscaya Allah mempermudah baginya, yaitu adalah masuk surga. Berarti nang paling nyaman mula, nang paling nyaman amalan kita hendak masuk surga, nang paling mudah amalan kita masuk surga sesudah sembahyang 5 waktu dan puasa dan zakat, itu paling nyaman sudah, yaitu dengan jalan menuntut ilmu. Dengan jalan menuntut ilmu. Nah, pada ketika kita berjalan menuntut ilmu itu, nah karena di hari kiamat ketika kita anak menuju surga, begitu mudahnya. Pian anak masuk surga ini prosesnya panjang, boy. Prosesnya panjang anak masuk surga ini. Pertama dahulu yaitu mengalami sakaratul maut. Tidak gampang dan tidak mudah orang nang menghadapi sakaratul maut ini. Sepaling gampang, sepaling mudah orang nang menghadapi sakaratul maut ini dengan jalan orang yang menuntut ilmu. Setelah itu masuk ke alam barzakh. Ketika masuk ke alam barzakh, sepaling nyaman, sepaling gampang yaitu adalah orang yang menuntut ilmu. Apalagi ilmunya ilmu tentang yaitu rukun syahadat yang kedua, yaitu wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah, jalannya banyak-banyak membaca salawat. Ketika masuk di alam barzakh, ada dua malaikat menanya, ujar dua malaikat, ini siapa orang yang diutus nang ada di dekat ikam ini siapa? Nah itu apa di dalam mana itu? Man hadzal rajul alladzi bu'itsa fikum wa fil khalqi ajma'in. Nah itu ada ditakuni, siapa ini laki-laki yang diutus kepada kamu pada saat ini, bahkan di dunia dan kepada makhluk sekalian alam? Jawabannya huwa sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Nah itu menjawab itu Nabi Muhammad, yaitu Nabi Muhammad itu dengan jalan menuntut ilmu, yaitu mengenal Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selain daripada itu, banyak-banyak menyebut membaca salawat dengan ilmu. Setelah itu bangkit dari kubur, iya juga. Nah, mulai disinilah, mulai bangkit dari kubur inilah Allah mempermudah orang-orang nang masuk surga dengan jalan menuntut ilmu. Itu aja. Imbanya tulak dengan niat yaitu menghilangkan kejahilan, menuntut ilmu supaya istilahnya diampuni dosa, menuntut ilmu supaya diangkat derajat dan seterusnya yang lainnya. Nah jadi orang gila tadi kada wajib mengqadha, dan kita harus tahu cara mengqadha itu. Atau orang yang mabuk apabila sembuh ia daripada mabuknya, tapi jika tiada dengan ta'addi, artinya tidak dengan berlimpatan. Misalnya nginum obat budrek, nah itu kan nang wajar menurut dengan istilahnya resep dokter dan anjuran, umur sekian sekian obatnya. Umur yang sekian artinya antara dewasa dengan anak, nah itu lain obatnya.
nang dewasa sebiji, nang anak sebalah, nang umur kanak-kanak misalnya seperapat. Nah itu ngarannya kada ta'addi. Nah itu apabila mabuk inya kada limpat gitu, kada limpat misalnya baik nang dimakan maupun yang nanti gunakan. Nah ketikanya sembuh daripada mabuk kada wajib mengqadha. Tapi bilanya mabuk ngalimpat karena limpat sesuatu maka wajib mengqadha. Menginum budrik misalnya 2 pak sekali menginum, kada hilang lagi sakit kepalanya, haning, asa terputar dunia aja. Atau misalnya nginum banyu tapai, nginum banyu tapai seadanya banyu nang di daun itu kan tapai bebungkus, kalau bebungkus daun lalu ada banyunya sesindok 2 sindok, nah dikinum itu kada apa-apa, justru bagus menghangatkan tubuh. Tapi amun nginum banyu tapai segadur, imbang nginum no kapanasan sebeelur di dada, langsung berputar dunia. Jadinya berputarnya dunia, akal nang tak putar. Nah nang itu nah kada boleh gitu. Adapun jika ada gilanya atau pitamnya atau mabuknya itu dengan ta'addi, wajiblah atasnya qadha, yaitu tadi melimpati batas. Dan demikian lagi jika ada ia di dalam masa riddah seperti bahwa murtad ia, kemudian maka gila ia atau pitam ia atau mabuk ia, dengan tiada ta'addi wajib atasnya mengqadha sembahyang di dalam masa gila atau masa pitam atau masa mabuk yang hasil ia di dalam masa riddah itu. Nah beda orang murtad artinya inya kada pindah agama, orang murtad pindah agama. Nah inya lalu inya mabuk atau pitam atau apa, itu wajibnya mengqadha. Tapi di dalam masa riddahnya inya kada wajib qadha bilanya inya ampih daripada riddahnya murtadnya, wajib inya mengqadha. Cakan kita ini belah ada membaca satu kitab walaupun sedikit nang asbabur riddahnya aja, nang sebab-sebab nang menyebabkan kita murtad. Banyak buah, terkadang kita kada sadar inya murtad ini ada dengan sebab perkataan, ada dengan sebab perbuatan, dan ada sebab dengan iktikad keyakinan. Itu adapun dengan sebab iktikad keyakinan, inya meyakini lain daripada Allah Ta'ala itu ada. Nah maka itu hukumnya inya murtad iktikad nang itu. Meyakini misalnya keris, meyakini benda-benda, atau meyakini atau cuman ada nang hampir membawa kemurtatan, terkadang kita kada sadar. Kalau kada salah gitulah, man ata ala kuhnin lam tuqbal amaluhu arba'ina yauman. Barang siapa datang ke wadah dukun, paranorma, niscaya tidak diterima amalnya selama 40 hari, baik nang wajib maupun nang sunnah. Nah ini datang ke wadah dukun. Ulun semalam ada berkisah nang kaya apa dukun itu, nang kaya apa dukun itu, nang kaya apa.
Jangan karena dukun dikira orang wali. Dukun dikira orang apa? Orang soleh. Maka miripnya sama ya. Dukun yang ini mirip sama, hampir sama. Lawan orang nang wali, lawan orang nang soleh, lawan nabi dan rasul mirip sama. Nah itu, ini orang nang datang kepada dukun aja, inya sudah kada diterima amal baik nang wajib maupun nang sunat selama 40 hari. Dan apabila inya datang meyakini apa nang padahkan nang disampaikan oleh dukun itu, inya datang meyakini pulangan apa nang disampaikan nang diucapkan oleh dukun nang itu. Nah, apabila inya mati di dalam keadaan Islam, yaitu murtad. Nah ini banyak kita nih nang kada sadar gitu. Nah ini murtad dengan sebab iktikad. Nauzubillahi min dzalik. Itulah kayak apa yuk, berarti neng itulah orang nang istilahnya nang datang di wadah dukun tadi, apalagi nya meyakini sesudah 40 hari wajib diqodho sembahyang. Amnya pas teborongan bulan puasa wajib diqodho puasa. Itu berarti apa? Bilang kayak murtad kayak sudah nang itu. Bilang kayak murtad sudah. Ini kayak inilah kejadian atau sesuatu hal nang di luar daripada basyariah akal, kejadian kekuatan basyariah manusia, tapi itu terjadi daripada seorang nabi dan rasul, maka itu disebut dengan mukjizat. Itu misalnya kan kayak Nabi Musa ketika dikejar oleh Firaun lalu dihambat sidin lawan tungkat laut merah itu tadi belah menjadi dua dan menjadi dataran kering. Ada lagi mukjizat Nabi Musa ketika sidin berjalan atau ketika di gunung Turi Sina. Nah ketika tangan sidin dikeluarkan dari kantong baju jubah sidin, nah diangkat sidin gini jadi apa? Jadi lampu. Tangan Nabi Musa ini nah dikeluarkan dari baju jubah sidin, diangkat sidin gitu. Nah jadi lampu berjalan di malam hari. Ada lagi mukjizat Nabi Musa ketika menghadapi bubuhan ahli sihir. Nah itu ilmu sihir ya, nah yang ini nah bubuhan dukun ini ilmu sihir nih. Nah bubuhan dukun menghadapi bubuhan dukun sihir. Tali bisa jadi ular, penglihatan jadi ular. Nah lalu dengan mukjizat Nabi Musa, dengan kayu tongkat nang di tangan sidin ditimbai jadi ular dimakan. Nah ini karena nang melakukan ini seorang nabi dan rasul, maka itu dinamakan ngarannya apa? Mukjizat. Dan permohonan dari seorang nabi dan rasul untuk menghadapi. Nah terus banyak nabi dan rasul yang wajib kita ketahui. Berapa 20 li kada ada duitnya, tak ada duit ku bari nih pakai undian. Berapa 20 li 25 mulai Nabi Adamun, Idrisun, apa? Saleh wa Ibrahim kullu muttaba. Itu
Nah 25 itu semua ada mukjizat, ada mukjizat sampai kepada Nabi kita. Nah imbah itu turun kepada orang yang bukan menjadi nabi dan rasul, yaitu seorang wali. Nah seorang wali nang ini orang nang sangat ibadahnya nang itu, ubudiyahnya, pengabdiannya kepada Allah Ta'ala itu, ikhlasnya nang itu, yaitu mencapai kepada makam kewalian. Nah lalu sidin, kalau istilahnya kan nang kita kalau nang kebanyakan istilahnya di dunia ini nang terkenal, satu Syekh Abdul Qadir Aijala, yang kedua Sayyid Syekh Muhammad Nah Sayyid Syekh Muhammad Saman. Ada orang belayar di kapal di lautan, ada gelombang lawan angin, ributnya luar biasa, lalu kapal itu atau umbang ambing, bahkan sudah beberapa kali mencirup nakaram, maka inya sudah panik, menimbai macam-macam, sudah habis cara ikhtiar, timbul lagi nang ada kata-kutana, lalu berdiri di haluan kapal, ya Syekh Saman, ya Syekh Saman, ya Syekh Saman. Maka tiba-tiba ada dua orang berjalan di atas banyu, yang satu memingkuti sebelah kesampung nang di sebelah kiri, nang saiku memingkut sampung sebelah kanan, berjalan, maka ombaknya itu taduh dan menjadi tenang laut. Nah nang itu itu ngarannya karamat, karena nang diterbitkan adalah dari seorang orang soleh, orang yang ahli ibadah, ahli tauhid dan seterusnya. Banyak Nah imbah itu ada lagi nang di bawah daripada itu, orangnya nang ini kada wali, dan orangnya ini istilahnya ya amun alim kada juga, cuma sekadarnya, cuma orangnya ini ahlul khair, soleh ngarannya, lawan orang baik, kada kau mendengar kesusahan orang membantu, kada kau istilahnya orang karepotan menolong, kada kau mendengar orang sakit umpat juga merasakan kesakitan. Bahkan istilahnya saya pada itu pokoknya bagus lah lawan orang, bagus, kada ada salahnya, kada ada aniayanya lawan orang, bagus lawan Allah Ta'ala, bagus juga sembahyang, puasa, berzakat, itu amunnya tebarungan ada mampunya naik haji. Nah itu syariat rukun Islam nang ini digawinya, tapi orangnya kada alim dan orangnya kada menjadi wali, lalu bisa macam-macam. Orang minta banyu lan sidin napa aja ampih. Ada orang datang minta banyu. Kalau orang Martapura biasanya di kiau panang. Itu orang Martapura biasanya, ini panang aja ulun ada bisi anak ngarannya si Fatma. Jadi anak ulun ini panang aja, mulai musim durian sampai musim rambutan kada payu-payu, kada laku-laku, mulai musim durian sampai musim rambutan kada laku-laku. Ada semalam berdatang orang Tanggul berdatang, mamanya cucuk, abahnya ketujuh, orangnya sanang. Nah sifat mahnya pindah bertingkah benar, pokoknya bersulisihan. Nah minta tolong aja panang mudahnya lakas jabat jodoh nih. Ini orangnya apa? Orangnya
soleh, kada alim, kada wali. Ayah jisidin kita nah batawakalan, aku memberi banyu. Al-Fatihah bil qabul tamamul ma'mul, sampai sidin batawassul lawan para wali wa ila Syekh Abdul Qadir Jilani, Muhammad Ibnu Bakhalwati, Sayyidi Syahid Muhammad Saman, Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari Kalampayan, terus orang-orang soleh disambati sidin. Lalu jisidin Al-Fatihah. Imbah itu dibaca sidin, Bismillahirrahmanirrahim. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra ufaqi'u launuha tasurrun nadirin. Ditarik sidin nafas, lalu dihembuskan nafas sidin. Nah, karena Raja Sidin mandiakan ke rumah. Ayo kamu nangaran orang soleh, kamaran memandiakan. Besokan aduh kerindangan jadi kasihan. Kada jali aja Arman ya jua. Kada sedikit hanya sekali melihat Naufal langsung menggila-gila. Maka Naufal ini banget pada si Arman non si Jali, sampai-sampai lan kawitan ancam anak rugi sedikit mah anak rugi banyak kama aja. Ujar rumahnya napa malam hari tengah malam membuat culuk lonteng sebuah. Sabar-sabar nak kayak jam mamanya nih. Kada jamaah aja menak rugi banyak aja, menak rugi sedikit, manupian bujur-bujur, ayat tengah kau aja sidin. Amun anak rugi banyak, mai aja, pusat lopot rumah, jangan jumanya, jangan pusat lopot rumah anak di mana kita berdiam lagi di kartak guring. Amun anak rugi sedikit, mai aja, bini akan lompat mama aja. Ini banget pada si Jaililon Arman lagi kerindangannya. Ayo aja umanya mungkin itu nak kena madang siang hari. Saja 3 jam lagi nak aja subuh hari nak ya atau koran guring Naufalnya. Ini ini ngarannya, kenapa ngarannya maunah, lain mukjizat, lain karamah. Ini ngarannya maunah, artinya daripada kebaikan kesolehan seseorang. Nah itu, nang di bawah padang ini dukun, di bawah padang ini dukun. Nah ini maka sama dengan ini, maka sama. Bahkan istilahnya kau berjalan di atas angin, kau berjalan di atas banyu, ditimpas tahan, diselokot kada luyuh. Nah itu amunnya istilahnya orang minta nang apa aja, situ saya ini, kasihan orang Jawa kada tahu situ saya ini. Ngerti lah Bu pian situ saya ini Bu? Kada tahu ibu situ saya ini. Nah itu ujar orang Banjar kayak lumbuk dipicik langsung padas kerasaan. Nah nang ini, nah dukun nang ini boy orangnya orang nang fasik, bahkan orang nang poleh, bukan soleh, poleh. Napa bajingan, bangsat benar kelakuan. Nah tapi orangnya bisa ini, bisa itu, bisa ini, bisa itu, bisa ini, bisa itu. Orangnya sembahyang kada, puasa kada, berzakat kada, gawian istilahnya nang maksiat, macam-macam gawian maksiat macam-macam, bahkan membendakan, menuhankan nang lain, batuhan iblis inya. Nah ini, tapi hebat juga. Nah inilah yang disebut dengan dukun.
Ini yang disebut dengan dukun. Hati-hati. Ada tadi sifatnya ya kalau nang saikungnya pulang siapa? Nah, si Dari nih. Dari ini banget pada Fatma lagi ya kalau bujang tuh ada sing bayun ya. Pada orangnya masya Allah bahinol benar. Mulai musim durian sampai musim rambutan gak ada sing bayuan. Sampai-sampai diposting macam-macam gaya memposting. Ada sing baru aja memposting no aja. Bebaya membuka. Dibuka si anu siapa? Dibuka aja ini nih. Betok membuka hampir aja ini. Makanya hampir semua orang bisa membuka, termasuk rahimnya membuka Hawaii juga. Datang kalau ada dukun tadi, nang jadi dukun siapa? Si Rahmat jadi dukun ya. Dukun Rahmat nih. Maka rahmat ini masya Allah, sembahyang kada, puasa kada, berzakat kada, main judi online pak iyanya, berjual obat pak iyanya di kampung, mandi bersolar handap, berjalan di sana kada berbaju, poloi-poloi, pusat kelihatan haram hukumnya, sudahnya macam-macam. Bilang macam-macam gawian sudah namat ini, maka nama maksiat berataan datang dari ke situ nih minta banyu. Nah kalau orang Martapura rajin mengiau panang, ada orang nang di Kapuas di Banjar ini Pak Utuh mengiau ya. Rahmat digiau Pak Utuh, ujar dari Pak Utuh. Ulun ini bawa tuhana sasupan di kampung kakawanan habis belakian dah. Ada nang gak ada tamat sekolah belakinya. Ada nang ada cukup umur, ada nang halus. Nah bilang habis sudah kawan, ada nang bercucu dah, ada nang berjurut anaknya kayak itik. Ulun nang ini nah kada sing anu kada dapat jodoh sadang aja bang sudah ulun berdoa Rabbila tazar alaya fardan kada ada modal juga 40 tahun deh umur 40 sudah ya mamalakan doa Rabbila tazar alaya fardan ya Allah jangan engkau tinggalkan aku sendirian kada anu juga ulun minta banyak foto hai ya. Lalu memberi rahmat na bajunya. Ngorane kamu siapa? Ngaran ulun bau tuhai dari sambil melirik fotonya. Rupanya fotonya naksir juga. Dukunnya menaksir dulu dah. Nah, ini kisah dukun nih. Lalu sang kaling dan burung bulu-bulu adalah cuma kaling bulu-bulu. Porsi nopor kasihlah baguyangan dari bapupur karle karindangan. Sinopor kasihlah baguyangan dari bapur karli kalindangan. Nah uji sidin lah isok karena mandiakan uji sidin. Nah mandinya sidin karena batukok kain putih. Amun kada batukok kain putih habis mendaur betilanjang. Nah mandi si dari yang ini tadi subhanallah
lebih banget daripada si Fatma tadi nang karindangan. Rasid aja sampai tanggup tiang listrik. Melihat dari berjalan kinjutnya nang itu anak gugur burit dari kinjutnya. Ya Allah, Rasid tanah bewirid subuh bertarikat la ilaha illallah, la ilaha illallah, terbuka mata melihat dari umayyalah kada jadi gitu. Mujrab benar nih berian utuh rahmat ini. Dukun utuh rahmat mujrab benar. Nah itu bah maka payu benar di rai 3 saya. Nah payu benar. Nah nang ini nah itu ngarannya apa? Istidraj, bukan karamat istidrat. Nang itu istidrat ini adalah bahasa katanya itu diusir, diugahkan, diusir, dijauhkan. Nah itu meremanya anak kayak kata api binjo Rasid. Kada ada gambaran melanung tantup tiang listrik gara-gara manat kinjutnya dari. Nah nang ini tadi nah dukun itu nah dari sekadar datang aja boleh ke rumah nang wajib maupun nang sunat kada diterima. Amonnya mati dalam keadaan apa? Murtad. Ambisnya sudah 40 hari wajib diqoboh. Sekalipun ikam di dalam kisah ini mabuk atau pingsan atau pitam di dalam selama 40 hari itu. Nah, bilanya sembuh itu wajib diqoboh. Nah, apa ya nang itu tadi? Ini sama nang ini. Bedanya Nabi dan Rasul meminta lawan Allah. Orang wali minta lawan Allah. Orang soleh minta lawan Allah. Nang ininya minta lawan Allah juga, tapi kok lebih hebat lagi. Kenapa? Lebih mujrab, lebih cepat lagi. Kenapa yo? Bedanya kayak perbedaannya kayak ini. Misalnya ikam nih makan di restoran, iwaknya iwak bepanggang, lalapan, pokoknya makan nyaman. Dan seniknya ini mau ada nang nyaman-nyaman nang harat-harat, bingka kantang, binta tapai, bingka pisang ada juga. Ya Allah, pokoknya makan ada nang nyaman-nyaman. Nah paharatan ikan makan nyaman, lalu ada orang datang meminta. Nah nang meminta nang ini ikan paharatan makan nyaman, menikmati panggangan itu tadi, menikmati wadah bingkang itu tadi, nah nyaman. Datang nah meminta, menadah tangan, tapi nang meminta nang ini hingus sampai ke bibir, maka nang hijau itu nah. Ya Allah, liurnya di sini nah begantung kayak apa, kayak mutiara nah sudahnya nang di sini sampai ke dagu, di talinga hijau lilih. Nah ini minta di mata nang ini pulangan, ya Allah hijau tahi mata, rambut nang ini subhanallah awak buhancing kada bolak awak buhancing. Batis napa hibak lawan kurap gatalan, moha hibak lawan campah, macam-macam. Ya Allah meminta. Nah ikam supaya ngini lakas bejauh napa dibari. Hanyarnya datang, belum lagi menanaikan tangan meminta, nah sudah bawa sana, ambil nang di piring agar-agar bawa sana, menjemputakan di kantong bawakan apa?
Karena supaya bejauh. Nangka itulah orang nang pasik, sumbahyang kada, bajakat kada, puasa kada, gawian maksiat, macam-macam istilahnya dosa-dosa nang digawi, lalu inya minta lawan Tuhan, nang jadinya jadi penambahan itu tadi, inya lebih segera. Kenapa? Karena Tuhan muar benar, karena Tuhan benci banget. Nah supaya nang ini istilahnya kada jijik Tuhan melihat imbah dikabulakan lalunya bejauh. Itu namanya orang matrut, orang istidrah. Itu ada nang saikumnya meminta jua ning ini nih, meminta jua kayak kami semalam ziarah ke Jawa, nang di mana itulah nang Pampian tuh Sunan apa ngarannya itu nih lagi kok kan orangnya bebinian lagunya lagu apa semalam tuh anak bu lagu apa bu semuanya lagu apa semalam penyanyinya anak aduh kan pada aku ketujuh penyanyi lagu gitu kan ya aku ketujuh lagunya yang itu aduh kayak aku sampai sehabis lagu Joko jangan lagi tambahin lagi aku beri duit lagi nambahin supaya kada aku beri duit kondak duitnya di atas meja lagi Joko. Kenapa? Karena aku ketujuh karena aku senang. Nah jadi nang ngarannya meminta-minta karena hati senang lambat kaina memberi. Nah artinya orang soleh, orang wali, Nabi dan Rasul berdoa. Nabi Nuh berapa? 40 tahun berdoa. Kada ada istilahnya kelihatan. Kenapa? Karena Allah senang, merasa nyaman, merasa bahagia dan merasa rindu di hadapan orang itu tadi. Nah itu bedanya orang yang menjadi dukun lawan menjadi orang yang Nabi dan Rasul. Nah ini ngatakan pula kalau kalau Nabi dan Rasul orangnya taat. Kalau istilahnya orang nang dukun itu orangnya maksiat. Nah nang itu adalah menyebabkan kita bisa murtad, amunnya mempercaya meyakini. Selama kita meyakini dan mempercayai lawan dukun nang itu tadi, maka kita hukumnya murtad. Bilanya sudah kada percaya, kada yakin lagi, ampih sudah berdukun, wajib sembahyang di qadha. Ini nih kisah wajib mengqadha kisah wajib mengqadha sembahyang. Lain orang nang gila, inya kada wajib inya kada wajib mengqadha. Ini ngarannya murtad dengan sebab i'tiqad, kada wajib mengqadha itu. Dan demikian lagi jika ada di dalam masa riddah seperti bahwasanya murtad ia kemudian maka gila, maka atau pita, maka atau mabuk, dengan tiada ta'adi wajib atasnya mengqadha sembahyang di dalam masa gila atau masa pitam atau masa mabuk atau hasil di dalam masa riddah murtad itu. Dan demikian lagi jika ada ia di dalam masa pitam. Situ jadilah. Nah, nang kita sahid di sini pula, kalau misalnya kalau nih kita ada bisi keluarga nang orangnya dalam keadaan gila, diangkat Tuhan akalnya daripada basyariah manusia nang ini. Nah, hilang akalnya. Lalu sembuh daripada itu, nah itu nya kada wajib mengqadha. Itu adalah. Kita membaca sedikit nih. Baca mutalah hadis. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na wa iyyakum wa jami'u ulumihi fid daraini amin. Arba'atun yubghiduhumullahu ta'ala al-bayya'ul halafu
wal faqirul mukhtalu wasyaikhuz zani wal imamul jairu. Ada 4 buah yang Allah sangat memurkai akan mereka yang 4 itu. Ini mudah-mudahan kita jangan sampai menjadi salah satu daripada orang nang 4 nang ini. Nah, yang pertama al-bayyul halafu, orang yang berprofesi jual beli tapi yang senantiasa bersumpah-sumpah memayuakan barang, kahandakan payu, bersumpah tapi sumpahnya dengan sumpah dusta. Nah itu seadanya aja, sewajarnya aja, artinya nang wajar-wajar, nang biasa aja. Orang kita berjualan jangan sampai bersumpah apalagi bersumpah dalam keadaan sumpah palsu atau sumpah dusta. Nah itu Allah sangat yubghidu, murka, muar, marah, dan sangat hitam benar murkanya Allah Ta'ala, yaitu orang yang al-bayya'ul halafu, orang nang jual beli nang bersumpah-sumpah. Yang kedua wal faqirul mukhtalu, fakir yang sombong. Orang fakir sombong. Nah sombong di sini bukan nang paling sombong nang ini orang nang kada mau menerima perintah Allah, itu sombong. Bukan berarti sombong ini jalan belinggang. Orang sombong nojo. Itu kadinya nang itu kadang orang dasar mulai lahir kayak gitu jalannya di mana? Kadinya nang orang sombong nang kayak ini bang ada kan kebiasaannya mau dikaita kalau lah. Atau misalnya ada orang baju hanyar, sepatu hanyar, sandal hanyar, kerudung hanyar, gincu hanyar, lalu dibadakan sombong kada lain, bukan nang itu. Sombong itu batarul hak, menolak yang batarul hak, menolak yang benar. Sombong ngarannya itu. Nah nang ini al faqirul mukhtalu, orang fakir yang sombong, angkuh, orang fakir nang cakah. Nah yang dimaksud sombong fakir nang cakah nang ini buai, fakir nang kada mau menerima perintah Allah, fakir nang kada mau menerima nang disampaikan Rasulullah. Bahasa ringkasnya kayak ini, bahasa ringkasnya sudah hidup sakit, sudah hidup miskin, sudah hidup kere, kada sumbah. Nah nang ini Allah liwar murka, nang ini murka benar Tuhan, murka benar. Sudah hidup sakit, fakir, miskin, ujung orang hidup ke ditambah pulangan kada sembahyang, kada puasa, terus pulangan melanggar nang dilarang. Ini hati-hati, nggih. Kayak apa aja kehidupan susahnya, jangan sampai kada sembahyang, apalagi memarayakan sembahyang. Sudah hidup sakit, miskin, kada sugih, melarat pulangan. Nah, memarayakan sembahyang, kada sembahyang. Ini termasuk artinya al faqir mukhtar, fakir yang sombong. Nah, ini. Yang ketiga wasyaikhuz zani, orang tua nang berzina. Orang tua nang siapa nang dimasuk syekh nang ini bu? Nang dimasuk syekh orang tua berzina. Nah definisi syekh man balagha umruhu arba'ina sanatan. Asy-syekh man balagha umruhu arba'ina sanatan, orang nang sudah mencapai umurnya 40
itu syekh, itu ngarannya Tuhan, lalu berzina. Ini luar biasa Allah murkanya, luar biasa Allah marahnya. Yang keempat, wal imamul jair, pemimpin yang berdosa, pemimpin yang zalim, pemimpin nang culas. Nah ini nang empat nang ini sebagai penutup pengajian kita. Ini mudah-mudahan kita berdoa minta petunjuk lan Allah Ta'ala, dijauhkan, dihindarkan daripada yang empat. Yang pertama, janganlah kita menjadi orang nang berprofesi jual beli yang selalu bersumpah-sumpah, apalagi sumpahnya itu sumpah palsu, sumpah dusta. Yang kedua, janganlah kita menjadi orang fakir nang sombong, artinya nang menolak perintah Allah, nang menolak kebenaran, menolak nasihat nang baik. Jangan. Sekalipun nasihat itu dari kanak-kanak, kalau nasihatnya itu baik, kita terima aja. Kalau nasihatnya itu bagus, kita terima aja. Apalagi nasihatnya untuk membawa kepada taat kepada Allah Ta'ala, taat mahabbah kepada Rasul, jangan ditolak nang itu. Maka apabila menolak nang itu termasuk ngarannya sombong. Yang ketiga, yaitu di masa tua terjadi perzinahan. Yang keempat, pemimpin yang jair, yang culas. Ingat, wa kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Nah, termasuk orang yang memimpin di dalam rumah tangga, culas, zalim. Arti zalim wad'us syai'i li ghairi ma'allihi, menempatkan sesuatu yang bukan pada tempatnya. Ini misalnya laki. Ini misalnya laki menyuruh anak, menyuruh bini. Amunnya masalah keduniaan, anak lawan bini ini kan menurut, lalu marahnya luar biasa sampai limpat marahnya. Amunnya sudah menyuruh masalah agama, apalagi kada ada menyuruh sama sekali, kada ada sarik-sariknya. Makanya itu menempatkan sesuatu yang salah. Ia juga menyuruh anak nang bukan pada topoksinya nang marah, lalu marah, itu salah. Kecuali inya disuruh nang kaya nang kita nang dipikih tadi, nang disabila tadi, disuruh sembahyang, lalu kada sembahyang, kada sarik, jangan. Kita nang sarik ini disuruh sembahyang, menyuruh sembahyang, lalu kada sembahyang, kita boleh sarik. Ujar kita jangan berjalanan malam, jangan istilahnya gawian-gawian nang maksiat macam-macam, lalu inya kada masih, lalu kita sarik, itu kada apa-apa. Amunnya nang lain padang itu, jangan. Itu ngarannya pemimpin yang zalim, menempatkan sesuatu yang bukan pada tempatnya. Itu ajalah nang terakhir. Rawahun Nasai an Abi Hurairah. Hadis itu meriwayatkan Imam Nasai daripada Abi Hurairah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu alaihi wasallam ajma'in. Allahumma zidna ilma wa la tanqusna, rabbi yassir wa la tu'assir, rabbi tamim bil khair. Allahumma astur uyubana wa uyuba muallimina wa la tadhhab barakatuhu anna. Allahumma zidna ilma la tanqusna, rabbi yassir wa la tu'assir, rabbi tamim bil khair. Wa sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Ini ulun hanya sekadar ajalah model informasi, cuma mudah-mudahan menjadi doa dan ijabah. Informasi mudah-mudahan menjadi doa dan ijabah. Dan pian juga mendengar informasi nang ini, amunnya kada kawa, mudah-mudahan kaina dan wayah pabila. Ini
Insyaallah nggih, insyaallah di bulan Sya'ban kaina, kemungkinan di bulan Sya'ban. Nah itu ulun ada memberangkatakan orang umrah 5 sudah nang pasti. Cuman diusahakan bang ini kalau ada 10 orang sudah ada 5 nang pasti sudah. Nah itu ulun pang menggenii gitu. Jadi ya kalau ada keluarga pian atau siapa itu nggih nang hendak umrah di bulan Sya'ban itu beimbai ulun manggenii itu nggih. Nah itu kalau hampian kannya kalau imbah panen nang ini nah bulan Sya'ban kan lawas lagi nih. Ini Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban masih berapa 4 bulan lagi. Nah jadi sampai panen atau karena di bulan puasa kah misalnya limpat pada Sya'ban di bulan puasa, siapa tahu pian sehektar olehan 12 ton. Amin pokok itu ainya pian nangaran Tuhan hendak menganakan jejak langkah nang ini macam-macam aja nang di luar logika kita, bahuma 2 hektar olehan 20 ton. 20 ton misalnya kabulujuran orang harganya 50, kita harganya 70. Jadi berapa? 140 juta tulak umrah berdua 70 juta masih lebihan. Amin ujar pian. Nah ini mudah-mudahan. Nah itu ulun semalam waktu umrah nang itu, nah itu waktu di lawang pintu Baitullah itu tergantung nya mudah ada kayak ada ring balak kan tergantung di situ. Kejadian karena tunjul kada kalau turun pian tergantung di situ. Nah ulun berdoa bahkan ulun bakuriak di sana nang kayak orang nang ini orang suhalulungan kuriakan berdoa di situ. Nah ulun di situ kada putus-putusan, ya Allah jangan sampian matikan orang-orang di Tirusan sebelum inya menjajak kota Makkah Madinah di dalam umrah atau haji. Ulun bakuriak itu, ya Allah ya Rasulullah jangan pian panggil orang-orang di Tirusan sebelum menjajak Makkah dan Madinah dalam haji atau umrah. Itu aja kurang lebih 10 menit tergantung di multazam pintu itu. Nah itu, nah insyaallah ini tinggal takdir lawan langkah aja lagi sudah 5 orang. Nah itu kalau pina ada keluarga pian lah ya atau pian nasib memang istilahnya ada niat imbias dorongan hati disertai dengan rindu yang mendalam dengan Baitullah dan Ar-Raudhah, insyaallah pian dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Rindu dan imbias dengan disertai dengan rindu dan mahabbah kepada Raudhah dan Baitullah, insyaallah dipanggil. Dan doanya pian setiap kali sembahyang berdoa, Allahumma yassir umuran, Allahumma yassir lana wa ahla baitina wa dzurriyyatina wa auladana wa li ikhwanina muslimin muslimat ziyarata Makkah wal Madinah bi barakati Sayyidina Muhammad sallam wa bi barakati Imran bil Husain. Rancak-rancak pian berdoa nang itu, Allahumma yassir lana wa ala baitina wa dzurriyyatina wa auladana wa li ikhwanina muslimin muslimat ziyarata Makkah wal Madinah bi barakati Muhammad sallam wa bi barakati Imran bin Husain. Doa pian rancak berdoa itu. Dan itu insyaallah lambat laun diangkat diijabah Allah taala. Nah mungkin itu yang bisa saya sampaikan nggih. Sekali lagi mudah-mudahan jangan Allah matikan kita, jangan Allah panggil kita, keluarga dan jiran tetangga orang-orang kita sebelum kita dipanggil ke Baitullah dan sebelum kita datang ke Ar-Raudhah kubur makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nggih. Allahumma shalli ala Muhammad.